La tafqahuna tasbihahum, tetapi kamu yang kada mengerti akan tasbih-tasbih mereka. Rahat malam-malam ni si sunyi kadangaran jangkrik babunyi. Jangan dikira itu bunyi biasa, itu bunyi mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Dan dengan tasbih itulah asbab mereka nang ini diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalak ada makanannya. Lalak ada makanannya. Lalak jadi makanan ular. Ular jadi makanan banu, jadi makanan manusia, sawanya di kulitnya dijual urang. Nah, semuanya berputar bagus banar. Ternyata mereka dengan tasbih itu. Jadi jar Nabi kita manuh lalaki ini, ikam pernahlah tahu tasbihnya malaikat, tasbihnya semua makhluk, dan dengan tasbih ini mereka semua diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu ujar seorang laki-laki tadi, "Ma huwa ya Rasulullah?" Apa gerang tasbihnya itu ya Rasulullah? Maka datang tadi pada sakit, pada sakit panghidupan. Lalu ujar Nabi kita, "Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah." Maha suci Allah dan aku memuji Sidin. Subhanallah, maha suci Allah yang maha agung, astaghfirullah. Aku mohon ampun kepada Allah. Rupanya nang ini tasbih bubuhan makhluk-makhluk Allah nang itu. Ujar Nabi kita, "Mi'ata marratin baina tulu'il fajri ila an tusalliya salatal ghada. Ta'tika dunya saghiratan raghimatan." Baca nang ini 100 kali antara terbit fajar, terbit fajar sampai salat ghadat. Ghadat ini sampai salat subuhnya. Nah, maka akan datang kepadamu dunia dalam keadaan kecil dan hina. Datangan ngana surang. Di langgar kami di Tabasan, pian orang ya Hayyu Qayyum langsung, jar ulun, ya Hayyu Qayyumnya baca jua. Cuma sebelum itu baca tasbih malaikat nih. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa astagfirullah. Nah, tukang bacanya lajunya. Jadi orangnya Hayyu Qayyum di sini nyanyi 100 loh. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah, astagfirullah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah, astagfirullah. Jadi wadah ulun tuh tadudi saikit kamatnya. Kurang lebih 2, 3 sampai 5 menit tadudi. Nah, karena itu dibaca, ya Hayyu Qayyum dibaca. Ternyata di sini pengambilannya hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Maka akan datang bagi siapa yang mengamalkannya dunia dalam keadaan hina kepadanya. Maksudnya hina apa ya? Ada ngalih-ngalih, ada jalan rezeki. Nah, ujar ulama paling bagus ya tadi antara sembah apa adzan subuh dengan qamat subuh. Tetapi kata ulama mun kada tuntung imbah sembahyang subuh, amun kada tuntung asal belum tengah hari ada. Habis sembahyang duha, subhanallah wa bihamdi, subhanallah azim, astagfirullah. Ini tasbihnya malaikat, tasbihnya para makhluk semuanya, dan dengan tasbih inilah mereka diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita disuruh nang kaya itu. Dan laki-laki nang ini ternyata luar biasa nilainya, sidin mendapat hadiah khusus dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiga ada amalannya, banyak hari ini amalannya. Lalu ada pulang nang mimpi buruk. Nah, baru mimpi layau-layau dikapung kuyuk. Sakalinya kada kawa bukah. Ih, sakali tabangun sudah handak igunya pas tabangun. Soalnya batis dikapit sasabilahan. Masya Allah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apanya? "Idza halima ahadukum hilman yakhafuhu." Apabila salah seorang dari kamu nang itu bamimpi nang kita takutan, siapa nang kita takutan? Asa dipatuk ular kah? Tapi bagus aja urang bahari bila mimpi patuk ular tu ada harapan dapat jodoh. Nah, ada kisah mimpi ini. Mimpi patuh ular, ular jar. Rupanya orang ini mahir, mahir, mahir mangaramput. Bagus tuh ngintu jar. Jaka inya mamatok, ya patoknya lah, patoknya aja. Oh, bagus. Nah, imbah itu badarah lah jar. Jaka badarah jar, harat jar. Jadi di sini sakali kupicik-kupicik, badarah ai jar mau. Nah, bila mimpi nang kada bagus, kata kita, "Falyabzuq an shimalihi thalatha marrat." Jadi bila ada mimpi nang kada bagus, tabangun surangannya, kita baludah tiga kali ke arah kiri kita. Baludah, ludahakan. Mun kada ada ludahnya, potongan ludah. Nah, kaya itu aja gin. Kada mesti maludah, pas abahnya di gin. Banyak kalo ludah. Apa pulangnya abahnya nih? Iya, abahnya pulang mimpi buruk. Wal yasta'id billahi min syarri, lalu kita berlindung kepada Allah dari keburukannya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari segala keburukan. Nah, a'udzu bika min kulli syarrin. Ya Allah, aku berlindung kepada, itu caranya, ibadah baludah tiga kali, lalu kita berlindung kepada Allah daripada segala keburukan. Fa innahu la yadurru, maka mimpi buruk itu seandainya memang nah akan terjadi bagi kita, tidak akan lagi bisa memudaratkan. Bangun, baludah tiga kali, berlindung kepada, ya Allah, mun kada bisa bahasa Arab, bahasa Sungai Dikum, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada segala keburukan. Maka mimpi itu kada akan bisa memudaratkan lawan kita. Nah, jadi memang orang-orang nang kadang-kadang handak berbuat jahat lawan kita waktu guring itu dasar ada. Tetapi Allah ada apa, melalui Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyampaikan itu tata caranya. Nah, selain kita membaca a'udzu bikalimatillahit tammat min kulli syarri ma khalaq. Itu kan aja. Nah, itu aja ada juga bacaannya disuruh kita. Subhanallah. Jadi daripada Malik, daripada Yahya bin Sa'id, Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, nah, "Ya Rasulullah, inni urawi'u fi manami." Ya Allah, ulun ni maigau, jar Khalid bin Walid, dalam mimpi, dalam guring. Jadi sahabat Nabi nang harat ni gin bisa maigau. Pian pang bisa jua maigau. Nah, ini maigau tu akibat mimpi buruk biasanya. Nah, lalu jar Nabi kita, "Qul a'udzu bikalimatillahit tammati min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazatisy syaitan wa a'udzu bika min rabbi ay yahdurun." Pasti kada hafal pian ini. Nah, apa intinya? Berlindung kepada Allah. Nah, subhanallah. Ini di antara bacaan-bacaan nang bagus. Apalagi di Ramadan ini, jangan kukurangnya bacaan. Kaingatan handak mangaji rajin, di sini lagi anum 3 juz sehari. Jadi bila 10 hari sahatam. Wayah ini napa kujul-kujul kada kakaruan. Kujul-kujul, bahanu buka handak anu bakamih, bakamih. Nah, kaya apa caranya? Dibaca nang tadi, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Nah, kemudian lagi ada hajat, baca Fatihah tiga kali, baca Al-Fatihah, Qul huwallah tiga kali, baca tasbih, meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu caranya. Berikutnya, ulun bacaan hadisnya nih, nah. Sering kita rancak mandangar, "Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah." Kan Ramadan ini rame. "Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad." Bila wal mu'afat tu fa-nya panjangi, Bu ai. "Wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah." Nah, di mana itu datang riwayatnya? Lihat. An Anas ibni Malik, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas nang ini tidak kurang dari 9 tahun sidin bakhadam lawan Rasulullah. Makanya sidin ini banyak meriwayatkan hadis. Sidin bakhadam lawan Rasulullah, si Anas nang ini. Anas bin Malik nang ini, selain sidin bakhadam kepada Rasul, sidin langsung menyaksikan langsung begitu haratnya akhlak Nabi nang ini. Selama 9 tahun, jar Anas bin Malik, aku ni berkhadam dengan Rasulullah, kada suah sidin nang itu baucap, "Napaan maka kada gawi nang ini?" Atau, "Napaan maka manggawi nang ini?" Nabi kita kada pernah demikian. Nah, menandaakan ketika ada hal-hal nang kada bagus di muka saurang, sidin kena hulu memasang sangka bagus. Napaan, Mang? Yang aku tadi manyuruh paitan nang ini dipais. Napaan maka disanga? Nah, kalau kaya Rasulullah kada betakun kaya napaan, bepikir lo, kira-kira jadi inya manyanga nang ini daunnya ada, makanya ada dipaisnya nang ini. Kada jadi betakun lagi. Nah, kaya itu. Nelpon anak buah, oh, lakasi datang anak kok. Kita hari ini buka bersama, buka anu ko hari ini, jar nang kuitan. Di rumah mama buka, inggih, jar. Tapi datang jam 5.30 lah, coba kita membaca Yasin, tahlil kah dulu. Inggih. Soalnya datang, ya azim, hanyar datang. Nah, Rasulullah kada suah baucap, napa anu lambat? Kada kaya itu suah juga tuh Rasulullah. Kaya pas maatasi supaya kada tatakun nang ini, betakun dalam hati lo. Mungkin inya nang ini, inya kan anaknya ampat nang ini nah. Dua-dua bisa sepeda motor. Nah, ampat nang ini kena handak tulak, kira 5.30 handak ai tulak tadi. Sakali tulak 5.30, sakalinya nang saikung handak bakamih, nang saikung hanyar mandi. Umanya bepur bacaramata saparapat jam. Inya handak kaya susah. Kada jadi betakun lagi, kukurihing. Nah, dan ternyata Imam Ghazali, pian, amalan nang kaya ini disuruh menghindari perdebatan tuh, kita disuruh. Baik di keluarga kita, hindari perdebatan. Nukarakan kihong tadi. Kihong tadi. Sakalinya ketika masuk ke rumah, dalam hati ngini mamanya ni, aku katuju banar jar nang laki iwak haruan, iwak kihong kira-kira sama ai jua dijarang. Imbah dijarang masaki bakaminting. Dijarang haja. Pakai laos, eh lain, namanya sarai. Oh, nyamannya. Sakalinya sakali ibu buka, napaan? Basanga pulang. Nah, amun nang katuju berdebat, sudah kupadahkan dijarang, dijarang. Aku ni imbah garing tipus, tahulah. Bamamai, sakalinya nang laki ini mewarisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kukurihing ai lagi. Biar kaya apa sama atur-atur, kalau memang ditakdirkan Allah rajaki nang ini, iya jua dah. Nah, rajakinya rupanya pacangan iwak kihong basanga. Ya ngini. Kukurihing ai lagi, hikmahnya ganal. Karena ketika kita kada kabul hajat, pian, saitu tuh kada nyaman lo parasa, saitu tuh dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kukurihing ai lagi. Mungkin tahu lah, sarainya kadada, kamintingnya kada ditukarakan, salah aku jua ini lagi. Kukurihing ai lagi. Kan rami kaya ini di tengah masyarakat kaya itu ja jua. Ibu-ibu handak nang yasinan. Jadi saikung kita di langgar ja, kita di rumah masing-masing. Nah, saikung aku usul ja, padahal ada pang di sidin nang ini. Di langgar ja. Nah, ketika orang usul orang ni bagus haja, kita nang itu usul kita bagus. Kalau memang kita handak mamakan menghindari perdebatan, kukurihing ja gin lagi. Aku dua model, iih, ja gin lagi sudah. Nah, kadada tuh perdebatan. Ketika kadada perdebatan, maka hati kita akan semakin bersih. Ya kadang-kadang bila mau barucau-rucau nang itu, 2 hari masih ai tarawihan gin ingat lah. Jaka aku jawab kaya ini ha, jaka aku jawab kaya ini ha. Kan gara-gara ada barucau. Nah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam 9 tahun, jar Anas bin Malik, aku bakhadam di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada pernah, napaan maka manggawi nang ini, napaan maka kada gawi nang ini, kada pernah. Kira-kira ada ya tasalah Anas bin Malik tuh bahadam lawan Nabi. Tapi Nabi kita pernah, kada pernah baucap kaya itu. Nah, Anas bin Malik bercerita seseorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu baucap, harap banar baucapnya, "Ya Nabi Allah," ujar orang nang ini, "Wahai Nabi Allah, ayyud du'a afdal?" Doa apa nang paling afdal? Mencari doa nang afdalnya. Ada incaan. Ujar Nabi kita, "An tas'alallaha rabbakal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah." Doa nang paling afdal, engkau meminta kepada Tuhanmu al-afwa, minta kemaafan, wal afiyah, dan minta terpelihara dunia dan akhirat. Allahumma inni As'alukal afwa wal afiyah. Nah, rupanya bulik imbah itu. Summa atahu fil yaumis tsani. Hanyar isuk datang pulang. Batakun pulang, "Ya Rasulullah, ayyud du'ai afdal, wahai Rasulullah, doa apa nang paling afdal?" Rupanya kada puas samalam, asa kada yakin, asa kada puas. Datang pulang, "Ya Rasulullah, isuk harinya, doa apa pulang nang paling afdal?" Jar Nabi kita, "An tas'ala rabbakal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Engkau minta kepada Allah kemaafan dan pemeliharaan dunia dan akhirat. Hari katiga datang pulang, utilnya manusianya. Nah, batakun pulang, doa apa nang paling afdal? Kali ini Nabi kita kada lagi nang jawab, jawabannya taharat saikit, ujar Nabi kita, "Idza u'tital afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Apabila kamu diberikan kebaikan, apa, diberikan kemaafan dan pemeliharaan di dunia dan akhirat, faqad aflahta, maka engkau telah sangat beruntung. Hanyar ranai tiga hari. Nah, madai lih bulan puasa nang ini. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afat. Batambah ngintu. Ada ini, ini ja. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Hafal lah, Bu? Nang ini, Bu ai, doa nang paling afdal. Tiga kali sahabat batakun. Nah, apalagi ini bulan kabul doa nih. Ayo kita amalakan nih. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Ini sakalinya jadi ini dibaca. Nah. Handak lagi doanya. Nah, nang ngintu juga. Nah, lalu ada pulang di sini. Apaan? Kita rancak mendengar riwayat Syekh Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Apa doa sidin? Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampuni umat Nabi Muhammad sabarataan. Ya Allah, sayangi umat Nabi Muhammad sabarataan. Ya Allah, tutupi kesupanan dan aib umat Nabi Muhammad sabarataan. Ya Allah, cukupkan segala kekurangan-kekurangan yang ada pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabarataan. Tu bacaan Syekh Salman Al-Madani, sidin maanjurakan imbah sambahyang subuh, sebelum bapandir dengan pandiran dunia, baca nang ini ampat kali. Maka siapa nang membaca nang ini akan dapat fadilat kutub. Nah, di sini rupanya ada jua riwayatnya nang semirip gitu. Nah, man da'a bihadhil khamsi kalimat dubura kulli shalah. Siapa nang membaca lima kalimat ini, lima, apa, doanya isinya gasan Nabi, umat Nabi Muhammad sabarataan. Siapa membaca doa lima kalimat ini lima kali, apa, siapa membaca kalimat nang lima ini di belakang tiap-tiap sembahyang, kutiba minal abdal, dia termasuk masuk dalam kelompok wali abdal. Nah, jadi mana jadi wali abdal baca nang ini lima kali. Apa bacaannya? Allahumma aslih ummata Muhammad. Aslih. Ya Allah, islah, baikkan umat Nabi Muhammad sabarataan. Nang asanya rusak, baik. Allahumma arham ummata Muhammad, ya Allah, kasih sayangi umat Nabi Muhammad, sama yang pun bersih saman. Allahumma farrij an ummati Muhammad, ya Allah, farrij, farrij itu bukakan segala kesulitan daripada umat Nabi Muhammad. Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad, ya Allah, ampuni umat Nabi Muhammad sabarataan, wa li jami'i man amana bika, dan semua orang yang beriman dengan engkau, kada tunggal umat Nabi Muhammad, barataan siapa yang beriman, ampuni mereka semuanya. Nah, artinya napa, Bu? Mungkin kita kada hafal nang kaya ini, bila badoa nang itu, handak termasuk sifat nang kaya wali Allah, kada mau manguluh surangan. Ya Allah, ampuni barataan kami di sini, di Sungai Dukun, kecuali rumah sidin nang di belakang situnya, tiliyung, ya Allah, kada mau. Karena orang wali Allah tu kadada nang baliyungan, barataan disayangi sidin. Baik nang baik lawan sidin ataupun nang sarik lawan sidin. Suah lah. Oh iya, tujuh turunan kada pacang. Nah, kalau orang wali Allah tu kadada sarik lagi lawan nang lain. Ya Allah, tarima puasa kami sabarataan. Tamasuk puasa nang manguya ulun latu-latu di hadapan ulun. Kada nguya lagi itu latu-latu di hadapan nang itu. Ampuni, ya Allah. Nah, ini kada pang. Makan beles ya. Nah, sakali ada pas mun urang apok lih. kaya apa, cacarancang jua. Sama pada karaing judulnya. Nah, padahal nang dimaafkan, dimaafkan. Dan inilah amalan sahabat Nabi nang dipadahkan Nabi masuk surga. 3 hari Nabi memadahkan, tuan lagi sidin datang ahli surga. Soalnya mencongong sidin ngintu datang. Isuk, satumat lagi sidin datang ahli surga. Ngintu pulang urangnya. 3 hari berturut-turut Nabi padahkan satumat lagi datang ahli surga, ngintu tarus urangnya. Ibnu Umar panasaran, ya bemalam wadah urang tadi, bepadah ada masalah bakalahian di rumah, jadi ulun maraju umpat bemalam wadah pian dahulu bulik. Eh, jar sidin marah. Padahal anu narai mamariksa amalan urang nih, napaan Nabi padahkan ahli surga nang ini. Malam pertama, bamula imbah isya, imbah makanan, guring, guring ya urang ini. Kira-kira sidin tangah malam ya, kujagai. Jadi guguring hayam ja, hakun. Pas kada guring janak saurang. Sakalinya guringnya mangkar karuh. Cuma ada pang bila mau takirip-kirip baalih, ada nang disambat sidin Allah, menyebut nama Allah nah. Nah, ada wadah kita wahini pian ada babalik-balik, bila pina babalik-balik, micik HP. Lagi kirip sikit, micik HP. Tuha anakan mana ada urang tuha. Sama artinya. Subhanallah, tiga, malam kadua, kira-kira urang manutupi, nah, tunggu pulang malam kadua, malam pulang di sini. Malam katiga kaya itu ja, cuma bila babalik menyebut nama Allah, bila sebelum fajar tiba sampat bangun sambahyang tahajud, kada samalaman tu baibadah. Nah, karena sudah 3 hari dan adab urang bajalanan nang itu, kalau amun rumah kita kada tahu sanang hatinya, kita hendaknya jangan lebih daripada 3 hari. Mun sanang hati ja, boleh ai Imam Syafi'i pian samingguan sidin di rumah urang, urang sanang. Amun kuitan kira-kira di rumah anak, sanang. Maraha labih. Tapi bila mau di wadah dangsanak, dangsanaknya anak banyak, gula beres mahurup pulang, gula habis. Nah, ini pacangan amun kita jangan lebih pada 3 hari. Nah, kanapaan? Ya tadi, bahabisan ampun urang, memberatkan jadinya. Nah, karena sudah 3 hari, kadada rahasia nang pinanya kalihatan. Ibnu Umar lalu baucap ai, "Ulun, ya wahai sahabat, ulun minta maaf. Sabujurnya ulun kada tapalampang di rumah." "Napa maka pian bamalam wadah ulun?" "Ulun handak manaliti amalan pian." "Kaya apa amalan pian?" Jar sidin, "Kaya apa nih ikam lihat? Aku sambahyang witir, kaya itu ai jua. Aku sambahyang isya ampat rakaat, kada suah lima, luku ai lima. Kada. Sebagaimana nang sampiyan lihat." "Oh, inggih, kaya itu. Amun kaya itu, ulun parmisi." Cuma jar Ibnu Umar, kada mungkin, pian pasti ada rahasia isi. Napa? 3 hari Nabi nang ngintu memadahkan pian ahli surga. 3 hari bapadah, satumat lagi datang ahli surga, pian tarus. Kada mungkin mana ada isi rahasia. Sebagaimana nang sampiyan lihat, wahai Ibnu Umar, ujar sahabat tadi. Mun kaya itu ulun permisi, ulun bulik. Sakali handak bulik, jar sahabat tadi, "Sini halus tuan. Mungkin ada pang nang kada dilihat. Nang kada dibaca dan nang kada dilihat." Napaan? "Bila aku ni handak guring, wahai Ibnu Umar, selalu aku ni berdoa kepada Allah, 'Ya Allah, ya Rabbi, siapa nang hari ini menyakiti aku? Siapa nang hari ini menzalimi aku? Siapa hari ini nang melukai perasaanku, mengambil hak-hakku? Ulun memaafkannya, ya Allah, ampuni inya, ya Allah.'" Rupanya kasian lawan urang, luku tabawa guring kesalahan. Jangan sampai ada urang nang bakalangan lawan ulun sampai guring. Masya Allah. Karena amalan nang ini dipadahkan lagi hidup-hidup sebagai ahli surga. Nah, jadi kita kaya itu, apalagi bulan Ramadan nih, ya Allah, banyak mungkin orang nang dasar kalakuan ulun jua pang kada kakaruan nang ini, dasar katuju dikuyau urang. Mun ada urang muya, ya Allah, ampuni inya. Mun ada urang nang maambil ampun ulun, ampuni inya, ulun bariakan. Mun ada urang nang bahutang lawan ulun, ulun bariakan. Pas katahuan urang nang mahutangi, salamat kita mahutangi. Nah, kaya itu. Artinya kadada kebencian. Nah, habis hingga itu. Banyak nang ulun baca tadi, pian bisa ai maingatakan lagi napa nang diamalakan. Nang pasti ada paling afdal doa hari ini kita dapatkan. Apa doa nang paling afdal? Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Sebagian ada nang manambahi wal mu'afata, mungkin ada riwayat nang lain ya. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Mudahan ada manfaatnya, mudahan Allah bimbingkan untuk mengamalkannya, dan Dan mudah-mudahan kita sabarataan diridainya dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا واقض حوائجنا وحوائج المسلمين في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد ولمن آمن بك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Jadi kita hari Kamis pulang lah.